Ole, Revolution kan thawh chan hi sual sipai kan duh lo ah 2008 danpui kan duh lo ah kan do. 2008 danpui kan do kan duh lo ah kan do a. Te mah mah kan rawn sawn hrat ah pawl tam tak hian an tum dan hi an rawn thlak a. Kha 2008 danpui a min bet leh an tum a. Kan duh lo vangin kan do a, keini chuan khang 2008 danpui anga min awp bet tur kha chuan kan thi thlengin kan ral raih thlengin keini chuan kan do dawn a, do tur pawhin falak vuanin thu kan tiam a. Awle, tunah kan unaute kan sawi dawt mai ang, CNDF leh CB ho chuan a khua tiang ten han la ve a, 2008 dan an pawm an pawm thu an puang a, Federal Democracy tiin a tir lamah an au an au a, tunah chuan Federal Democracy an duh leh lo a, Democracy tiah an let thla leh a. Kha kha mipuiin fiah taka kan hriat a ngai hmasa phawtin ka hria a, keini chuan Hualngo ram hi in chi khat te pawh tumah kan pe dawn lo tih kha kan sawi hmasa phawt ang a. Ni e, tax chungchangah a rawn sawitu hi ṭin mi thuat a nia, ka lo ngaithla, ka lo en a, ka nui a za a. Keini chu hna kan thawk media ah kan invawrh lar lo, media a hnathawk ni loin a takin hna kan thawk. Vawiin ni thlengin a takin hna kan thawk a, a takin ral kan do a, a takin kan thisen kan nunna Burma ram tan, Chinland tan, Huangho ram tan kan hlan reng a ni ti kha kan sawi hmasa duh a. Tin mi thutan a rawn sawi a nia, ka lo hmu a nia. Motor pu ah taxi an khawn a, motor pakhat ah nuai ruk te an la a ti a. Hualngo ram taxation in motor pu ah a khawn reng reng lo, sumdawng ah a khawn. Chu pawh chu Hualngo ram in a khawn ni loin Chinland Council in a tax dan a siam angin a siamna ret pawh ni lo 0.5, 0.2 ang leka kan khawn a ni. Engkim hi chingkaiin thil an ti. Chutah chuan ka sawi duh chu Hualngo ram sipai ten kawng khatah hmun hnihah hmun thumah tax an khawn lo. Motor pua donation a khawn. Chutah pawh an sawi angin a ni lo a, tax reng reng hi Hualngo ram sipai ten an khawn lo a, Hualngo ram sorkar, Ditandra sorkar in a tax department in a a khawn a ni. Chutianga kan sawi dawn a nih chuan motor pakhat Tahan Kali Kabo atanga Tiaukam thleng a rawn kalna motor pakhatin nuai za leh nuai za sawm nuai za 20 motor pu hian chawi an nei. Chung zawng zawng chu vawiin nia fiah takin kan sawi ang e. Dakasa ah an pe, Haupu ah an pe, Myohla Kawng peng ah an pe, Shinmai ah an pe, Kumai ah an pe, a rawn kal chho zel a khati khan motor puna chawi zawng zawng hi motor pakhat ah nuai za leh sawm, nuai za 20 vel a nih avangin Chin Council in a tax rate a rawn fix pawh kan hnial a. A aia hniamin kan khawn a. Chutah chuan CNO CNDF in zawng kawng atang 40% 40% tax an la. An la a, a rawn kal zel a, gate tinah donation an lo khawn theuh a. Gate panga paruk ah donation an lo khawn zel a, a tawpah Hualngo ram chhung khawthlir leh lian hna ah Tuibual ah an kawn a, an khawn khawng ta kal a ni. Ni se Zoland in Zoland in kawng khatah hmun nga tang an lo khawn a ni. Kei nih Hualngo ram cun hmun khat ah lek kan khon. Hmun dangdang ah kan khon lo. An khon ah sawm ah pakhat ang vel mipui lo nan kan lo khon ani. Hi mitia thiamthu soi ngai loin khualzin zong le driver zong zong in an hria. Mipui mipui tana hahdam tur le mipui phurrit siam lo tur kha Hualngo ram in a tum ani. Sinah Mizoram bechan lo a ding thei pakhat ma kan om lo. Mizo mipui te ei in le thil man a ti tho a hrek ve kan duh lo avangin Khon zong zong hi 0.5, 0.2 in kan khon cu po ram sorkar in ama thu a khon ani lo. Kei ni chu Chinland Council chunga om Chinland government hnuai a om kan nia. Khami atang Chinland government a cha kan pe lut ani ti kha kan soi tel dua. An tum hi nge ti chuan hmasa ber Hualngo ram ti hmingchhiat a, Hualngo ram le CNO buaina ang zawng Chinland Council, Chinland Government, CB, Chin Brotherhood in buaina anga lantir an ngam si lo a, Hualngo ram le CNDF buaina ang zawngin herluh an tum. Ram zawnga herluh an tum. Chutiang bawkin 18 zan ah CNDF sipai 150 rual vel le kawtsei ah kan sipai in norna a um a dik. Amaherawhchu takhan soi tur tam tak a um a. CNO hruaitu te reng reng, CNDF hruaitu te reng reng dawt soi an hmang lutuk a. Kan in biakna zong zong hi a tul chuan mipui hmang chhuak thei turin CNDF Army Chief hrampi a nena kan in biakna hi ka save vek ani, screenshot vek ani, nakin ah dawt an soi thei lo nain kan in biakna zong zong kha. Cu cuti-cun scan ka shoot sa vek a. Chan cu dawt soi an hmang a min bum ngun taw lutuk a. Falam an in ka lai in Falam an in ka lai in an lak zaw khan Chekan khua nun pakhat kha phumna tur kan nei lo a Hualngo ram ah thlan ah kan phum duh an tiah Khuamawi ṭio khuamawi ṭhalai te le khuatlang hruaitu ten an lo phalsak a. Ruro kuang te a phum tur kan ni i a zui pawh kan roi zui lo ang a nu le pa te i raltlan an nia zo khuathar ah phum thei le kan phum anga phum thei lo le tiin an rawn dil a ṭha takin le hnam tan nunna hlan tawh reng reng chu nunna hlan tawh reng reng chu kan zah a ni tiin hun kan lo phalsak a. Enge an ti ti chuan Peter Thanga hoin an rawn kal a, sipai tam tak nen min bumin hetah hall ah a ruang phum a ruro phum den chhanin mipui siyung yi an ti phah. Chumi zawh leh ah tuna Daniel Hrampi ah hian Kawtsei ah kan sipaite hnenah in kan inbe sa tawh a ni tiin i sipai tam deuh nen rawn paltlang a tum a, kan inbe si lo a, kawtsei ah kan sipai ten min rawn zawt a, chutiang inbiakna awm lo, keimahni ah rule kan siam ve, ground rule a hma in CNDF nena kan siam a awm, Chinland Council nena rule siam sa kan puan chhuah sa a awm. Kha kha bumna hi a rawn hmang zel. CNDF Army Chief hrampi a hi Simania mituang niin ka lo hmu thin a, amarawh chu ani pawh a rei a rei a, rawng a inthlak chho ta. Chutah Seia kan commander te hnenah ani chuan ri ka kal lo ange, thlir thleng chauh ka kal ang tiin a rawn bum a, sipai tam deuh nen Tiau ah a rawn lut thla nghal. Marawh chu chutah chuan ni dang angin ralthuam nen uniform nen che lek loin civil form an inthlak vek a, takin an awm. Khatianga inbumna hmang ṭhin a ni. Aw khang thil thleng kha Bialfang in khual ka zin signal um lonak ka um. Signal umnak ka hmuh khan Riah lo kal ka tum a tiah engvang nge lo kal tum ti cun HPO le C HPO le CNO in biakna ti anni in biakna cu thuhran ni rawh seh in biak in biak kan tum a tiah ka zawh khan in biak tum ti ka hre si lo cutiang thu kan la dong lo ti kha nia in biakna ah khan i sipai ron zui ah kan tum ti ron zui su ka ti sa ron zui su a ṭul lo. Sipai tam tak nen Hualngo ram chung lu kan phal lo. Ni cu sipai in a rik kan duh lo vangin mipui zalennak mipui zalennak Kim a um thei nain Hualngoram sipai rengreng khuachung ah kan um ngai rengreng lo. Chinland Council hnuai a si pawl ni seh, Kali PDF nih pawl ni seh, tun Hualngoram hi an cang maw rondamh na vek an i kan phalsak. Amah cu kan thuam nen a uniform nen a mipui ti thlabar zong hi tumah kan phal lo. An ron kal NUG hnuai PDF ho pawl seh Khatakin police hnenah ralthuam an dah ah an hawn dawn le an la leh mai. Mipui ti thlabar zong ah ralthuam nen a chelek kan phal lo. A dik takin zurui ah mipu zing ah CNF supui sipai zurui le engkim ṭio vel ri vel ah khuasak a silai hmet puak mai mai hmang zurui chak thang hmang mipui ti buai hmang a ni. Rikam ah tangial pawhin Hualngoram sipai hmingchal a buaina siam duh chin mai an nih avangin khang kha strict takin kan enkawl a ni. Chu lo tur ka ti a ni. Chutiang bawkin HPO pawhin in hmu turin an pawm tih a la awm reng reng lo kha kha sipai tam tak nena in rawn pal zut kha an rawn tum a ti suh ka ti. A duh lo a min ngial zel a rawn kal su buaina rawn zawng su ka ti. Dawt sawi thei a ni lo, dawt sawi an ching lutuk avangin ka save vek a ni. Heng hi. A chutah sawisa loin a rawn paltlang leh a nidang ang bawkin khawt phei ah in pute ka be tawh tia rawn paltlang a rawn tum kha a bum ngun lutuk avangin an lo duh bik lo a ni. Chutah chuan sawitel duh ka neih mi chu kan inbiakna ah enge sipai tam tak kal ngai. Mi dik kan nih chuan Falam ramah Zahau ramah khualzin in ka kal reng. Kan dik chuan duty card pahnih bak ka keng tel ngai lo, ka hruai tel ngai lo. Taka sipai tam tak nena chu buaina rawn zawng an ni. Falam peng a si si ti. Falam ukchuk yi thuai ah ri le tiau ah Falam Falam miu ne a si vekin ukchuk yi kan feh a tul si kan mipi in in au te. Nangni mipui pahnih khat Falam atang ral rawn tlan a Hualngo ramah in humhimna zawng a pahnih khat in a an duhdan a nih loh avanga thang ang au a nih chuan Falam ah pawh mipui kan nei lei pawh Hualngo khua nih Hualngo hnam nih lei mipui pawh min au ve lawm ti bik lo. Kong kha in rawn ti thiang lo ka ti. Chu chu anmahni zawk kha a tam zawk an ni. Kawtsei a lo awm kha pariat chauh an ni. Anmahni in an vel hmasa a ni. Tluanga, Corporal Tluanga, ai ngen in kana a malpui an kah tlia ralram pawh kal thei tawh lo kebai kha an hnek thlu hmasa. Kan sipai pakhat a hmui an hnek kehsak. Anmahni zawkin kut an thlak hmasa a ni. Chu thil rengreng Pathianin remruat sa a nei. Thil rengreng hi ṭaihai hmuh a awm thei lo. Hmuh a tam lutuk. CNDF in kawtsei a buaina an rawn siam hmain ZRA in tui lentlang kha min rawn kap. Mine kan kammi a puahtak avangin hma an rawn nawr thei lo a, voi 23 min rawn ral sai ah an pek le kha vangin kan sipai te reng reng kha ready in ka om tir sa. Heng ho kha an va thlen chil tak ah kan sipai ten an duh bik lo a, an in nawr a ni mai. Chutah pawh kan sipai te order kan pek reng reng in ralthuam thaw hmasa kut thaw hmasa tuah in tang tur a ni lo tih kha hukhauh tak kan pek a ni. Vawiin ni thleng chutah pawh a uniform phelin kutin insual ang u tih thlengin kan sipai ten an ti. An tam lai chuan an hmeichhia te pawn nan nih Hualngo ralkap veng men tin silai ten law kum a pal zut an tum a, kan sipai ten huaisen takin kan ram an humhim a ni. Kut thlak hmasatu zawk chu mah Daniel Hrampi a ngei pawn a kiang chu. Patling chun kan sawi ngam tur a ni lo. Patling chuan dawt kan sawi tur a ni lo. Kan thil tih hi a takin kan pawm ngam tur a ni. CNO CNDF pawn an thil tih a takin kan pawm ngam tur a ni. Chutah kan sawi sei deuh anga ang thil hi tun a thleng a ni lo. Voi tam tak a thleng tawh. 2021 October thla ah Hualngo ram a din chuah hnu Chonghoi khua ah Pu Thang Sa Pu Thang Sanga Hualngo ram a zom avangin a inn ah silai nen an luhchilh a, an tum a man an tum avangin Mizoram ah a tlanchia tun Hualngo ram a zalen tak ah tun Zokhawthar Zokhawthar te khawmawi ah a khuasa an khua pawh a haw ngam tawh lo. 2021 October thla ah Kawtsei ah Robert a khang hun lai a an vice president khan khang hun lai a an vice president khan khua zong zong kha Kawtsei ah a ko a HPOCD Hualngo ram a din avangin Kawtsei ah a vo a. Chiang in kan hriat thei em? Ka aw hriat thei ni em? Hriat thei nia. Ka aw in hriat thei em? Aw. Saya Robert khan a vo a tuna kha thirmak pa khan hun lai a an vice president khan. 2021 October ni 11 ah CDF Hualngoram sipai ho training kai tur Victoria training kai tur CNDF ho in ralthuam nen an lo ko a khami hun lai ah ani ni chuan ten Pulom Zuala te Pu Rochangliana te Pu Munsiama te in Kawtsei ah Robert hnenah bendang su um in khap su u tiah tlang an ni. 2021 November ni rian ni ah Sianglam khua ah CNDF in ralthuam nen cawlni thalai bawlbawl veng lai ho kha ralthuam nen an ko khawm an vo a Hualngo ram in din chuan kap lum vek ang cheu tiin 2021 November ni 14 ah CNO CNDF a Robert a tho chuan Tuke khua le khawpui chip le Siallam ah le Saek ah silai ralthuam nen vo in Hualngo ram nge an soi Mizo tong in tong su Lusei tong in tong su Falam tong in tong ro u ti tongkam nen a silai nen a vo a ka hlum vek tum an ni. 2021 November ni 26 ah CNDF ah an Defense Secretary lui Salai Pa Biakan ralthuam famkim nen Hualngoram Hualngoram hmunpui ron ka tumin in ron luhchilh tawh. Chutah pawh chuan Darhnawk camp ah Hualngoram sipai ten ralthuam elbun velin an lo dang tawh. 21 October thla ni 16 ah meeting kal tur Hualngoram HPO LAB meeting kal tur ho Mawngkawn khua le Doikhel khua ho kal kha khuathlir ah CNDF in ralthuam nen an lo dang an lo le tir tawh ngai. 2022 October ni 13 ah ruihhlo kan man vang le ruihhlo kan man vangin Ruihhlo kan manna te ho kha chanchuak turin CNDF mi 30 rual in thingcang kan post kha min ron luhchil an tum tawn. Sang ni 19 sang ni le 22 ah Khuamawi keimah nih Ṭio khuamawi Pu Thang Za So ah 53 chuanlam nei loin an man ah lian hna ah an that taw. Voi ni thleng in a ruang pawn pe duh lo. Sangni 23 July ni 12 ah Lailak operation kan kal chungin Thang ah hawin mi sung riat velin Hualngo ram in ron lu cira sial lam ah ka lo hmachon. March sangni 23 March khat March ni khat ah soi loin a rukin ri tiau khuamawi ah sipai 27 ngawi reng in an ron dah kan in nor chuak. Sangni 24 March thla ni 23 ah voikhat buaina kan nei le sangni 24 March thla ni 25 ah kan sipai te Zangiat ram uibul ah kal tur Lailun khuabul ah min lo kap. Ni 18 sangni 25 ah tun hi ralthuam nen mi 150 nen ron min tum. In thiam thu soi ma se heng hi kan soi chuah a ngai. Kan soi chuah a ngai. Heng zong hi mipui hriat in mipui hriat a ṭul. CNDF CNO hnuai ah kan om ngai lo. Kan soi duh cu CNO hian eng khan mah nangmah an ngei lo. Tu poah buainak an siam. Hi thiam lo nge tlem zawk pawl pakhat thiam lo. Hei hi mipui ten kan ngaihtuah ngai. Media kan kan soi lo kan thul le chitin in min soisel. Min soisel le Falam an ka vanga hna an nei lo ani chuan Anmahni Falam khuadin ṭhat leh te hma la ang hmiang Hualngo ram ah engmah an rawn ti tur a awm lo. Chutichu CDF Hualngo ram HPO ni. Sangni 23 Chinland Council Chiakala Phaisi pung a chi khan upri khami hnuai a kal kan ni. Hei hi kan hriat ṭheu a ngai. Falam peng a si ruangah ukchu yi ria sin yi pingya yi kanmah thu in nan fe ṭul tiang ti cu. Zalen nan silai mu pakhat an seng lo, an thisen far khat an seng lo, an nunnak an caan ve lo. Thu an ron nei tur an i lo, an duh le Falam khuadin ṭha le turin hma la mai rawh se. Cuticun pakhat ka soi duh le cu Hualngo ram a zalen hma in Hualngo ram ah Pitu Ukchung i kan kalpui dai tawh. Pingia i kan kalpui dai tawh. Chiangmai i kan kalpui dai tawh. Falam ah ral an nei tak lo avang a heng zong zong an ron ti dawn a nih chuan a ṭha lo ang. Voinia pawh Khotin ah cyber war chuak turin mipui an chok tho a, tuna pawh leilet ah te tlang an au tir a, hmun tin ah tlang an au tir a, mipui le mipui buai turin mong an hol reng a ni. Politic hi chu a ṭha lo. Ro chu khami avangin keini chu kan hnung tawlh dawn chuang lo. Kan mipuite ṭhatna turin mi pahnih khat in a an thil tih ang chi reng reng kha kan kalpui thei lo. Hualngo ramin a policy a kalpui zel ang tih kha a voi nan ka sawi thei tawk ni rawh se ka lawm e.